Ҫӗнӗ специальноҫ илме тата пӗлӳ шайне ӳстерме Нива вӗрентӳ центрӗ пулӑшать. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Шупашкарти Нива вӗрентӳ центрӗнче 40 ҫула яхӑн ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекен специалистсене хатӗрлеҫҫӗ. Трактористран пуҫласа заправкӑсенче ӗҫлекен операторсем таранах. Кунта ҫавӑн пекех йывӑр тиевсене, хими хутӑшӗсене пӗр вырӑнтан тепӗр вырӑна хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнса куҫарма пӗлекен ятарлӑ специалистсене вӗрентеҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра Б категорипе водитель правине илес текенсем экзаменсенчи хӑнӑхтарусем кӑткӑс пулнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗрентӳ центрӗнче водительсене хатӗрлессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Курсантсене эпир малтанах вӗсем вӗренме пуҫличченех руль умне лартмастпӑр сразу же. Пӗр виҫӗ вождени вӗсем тренажер ҫинче заниматься тӑваҫҫӗ, кайран вара пирӗн патне килеҫҫӗ. Сразу вӗсене йывӑр ҫӗртсене илсе каймастпӑр эпир, пӗчӗккӗн спокойнӑрах вырӑнсенче ҫӳреттеретпӗр, хӑнӑхтаратпӑр. Ҫамрӑк пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн мӗн туса йывӑрлатса пыратпӑр вӗсен занятисене. Вӗрентӳ центрӗ ҫулран ҫул аталанать. Халӗ республикӑри районсемпе хуласенче пурӑнакансем тӗп хулана килмесӗрех Нива вӗрентӳ центрӗнче ку е вӑл специальноҫе алла илме пултараҫҫӗ. Кӑҫал уҫрӑмӑр Калинин салинче ҫӗнӗ подразделени. Вот унта вӗренекен йышӗсем нумай. Училище пулнӑ зданисен арендовать Ҫавӑн пекех халӗ уҫасшӑн Шумӑрлӑ хулинче дополнительно. Ҫавӑн пекех Алатырь те базӑсем пысӑк. Только вӗренӳ машини техникисем 130 единицам майлӑ. Ҫулталӑкра эпир кӑларатпӑр вӑтамран пиматра вӗренсе тухаҫ 12 000 ҫын майлӑ. Нива вӗрентӳ центрӗ – патшалӑх предприятийӗ. Вӗрентӳ ҫуртӗнче аслӑ пӗлӳллӗ вӗрентекенсем, ӑсчахсем ӗҫлеҫҫӗ. Кунтан вӗренсе тухакансем пӗлӳ илнине ҫирӗплетекен сертификатпа диплом алла илеҫҫӗ. Вӗсем пурте тенӗ пекех пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупнӑ.